peb rov qab tuaj thaij movie dua. Hais nyob zoo, ntev tshaj plaws li os. Nyob li cas xwb? Nyob mob tas li. Tus no yog kuv tus txiv na. Tus pem no yog kuv tus ntxhais na. Tij laug ntawm no ntxhais. Cov no koj zoo nkauj luaj. Koj lub npe li tiag nyob sab nraum no hu li cas no? Zoo kawg li na. Paj Nag tseem me me thiab li tus. Es koj ne? Nyob zoo. Koj hu li cas na? Tsis tau paub npe li. Nkauj Huab no los xeem dab tsi os? Puas yog? Zoo nkauj tshaj plaws li na. Tib co es na lab ntxim hlub xwb na. Nyob qhov thaij no mas tham mab xaj tshaj plaws li na. Ntev kawg nkaus li os, kuv tsis tau los ntsib nej li os. Nej puas nco kuv thiab? Ntev tshaj plaws li. Kuv twb xav tias kuv yuav thaij no thiab yom, tab sis mas kuv twb tuaj mus hauj lwm ces kuv cia li tsis tham, tsis nco qab li lawm na yom. Vim rau qhov tias tuaj mus thaij thaij no los kuv lub xov tooj puas cas tsawg tsawg ces kuv cia li tsis tshua thaij peb yom. Ces xav xav li cas na, txawm kuv tsis thaij los ntev ntev no kuv mam li los thaij ib qho rau peb sawv daws tau saib thiab. Tej zaum tsis ntev no los kuv kuj yuav ua nkauj thiab na yom. Kuv kuj yuav rov qab ua nkauj dua vim rau qhov tias nco nco nej kawg nkaus li thiab. Xav xav rov qab ua ib ob txoj nkauj rau qhov tsis tawm nkauj ntev ntev no yom. Tsis tawm nkauj ntev ntev no ces kuj nco nej kawg nkaus li thiab na. Kuv coj peb mus saib tias peb nyob li cas, ua li cas thiab. Kuv tsis ntsia nej lawm na, kuv ntsia ntaiv ces tsam ntsis kuv lam poob ntaiv. Tawm ib ntus no ces kuv mob mob ces kuv ces xav maj yog kiag li na. Tus tom no yog Pham Ej Siab. Cas nej nquag los? Tus no yog tus Pham Ej na, tab sis mas nws tsis tau pom kuv nyob rau hauv na li. Nquag kawg nkaus li na. Kuv hais koj na. Kuv hais koj na. Zoo nraug kawg na. Zoo nraug kawg thiab. Nquag kawg li na. Nej paub tias peb ces noj nws tes txhua txhua hnub xwb. Tsis tiag. Yuav tau cov txiv nquag nquag no mas ok kawg na. Cov poj niam tub tub nkeeg li peb cov no mas nrhiav txiv xab maim no mas txhob nrhiav tus peb ua rau lawv noj, nrhiav tus lawv ua peb noj thiab. Yog leej twg yuav tau tus no mas cog lus hais tias nws tsis pub yus ua rau nws noj li na. Koj tsis tias peb cov poj niam xab maim no mas txhob yuav cov ua teb li no, yuav muaj nyiaj na. Muaj nyiaj mas khwv, sib yuav tau mas khwv, cov nquag yeej muaj nyiaj dua cov tsis nquag. Koj paub, xab maim no lawv muaj nyiaj los nws yog lawv tub nkeeg cas, lawv muaj nyiaj los yog lawv nquag lawv thiaj muaj nyiaj. Kuv ces nyob xwb. Koj niam muaj me nyuam lawm. Siab ntev na. Siab ntev, me nyuam mas tsis xav na, kom nws siab ntev xwb. Nws twb muaj txiv tias xav lawm yom, me nyuam lawm ces nyiaj tsis tau yuav ntej ces kom nws siab ntev xwb. Ib ob peb. Me ntxhais, koj niam muaj me nyuam, koj niam muaj qab tag zog, qhov txhia qhov nyav los koj yuav tsum siab ntev na. Koj yuav tsum tau ua koj siab ntev.